ምንድንደ ሀለት ሰሞኑን አብዱኪያር አልፋታ ብሎኛል። አሮ ነው ዋይ አዲሱ ዘፈኖቹ ደግሞ አሉም የድሩ ዘፈኖቹ ማንዬ ይመቸው ለማንኛውም። ሰላም ሰላም፣ ዝገት ማህበረሰብ እንዴት ናችሁ? ይሴሪ ንግ ከች ብያለሁ በሌላ ቪዲዮ አባቴ። ዛሬም እንደተለመደው ይህን ጋቢኔን ይዤ ከች ብያለሁ። ያው በሳምንት አንዴም ቢሆን ወዳችሁ ሲሆን በግዳችሁ ይህን ጋቢና ማየታችሁ አይቀርም። እምቢ ካላችሁ ደግሞ ዩ ኦልሬዲ ኖ ዋትስ ጎን ሃፕን ቱ ዮር ፎንኪ አስ ዋት anyways ለማንኛውም እንዴት ናችሁ? ይሴሪ ይኸው ድጌ ከች ብያለሁ። እናንተ በላካችሁልኝ ድሪል ስላሽ ሂፓ ቪዲዮዎች ዩ ፊል ሚ በዛ ደቅ ብለን አብረን ሪያክት እናደርጋለን። እንደተለመደው ብዙ አላዝጋችሁ እያልኳችሁ እንደማዝጋችሁ እያወቅኩ ወደ ቪዲዮ እንሄዳለን። እንደተለመደው የአራድዬ ልጅ የዚህ ቻናልን ህግ እያከበራችሁ ዩ ፊል ሚ ለቻናል አዲስ ከሆናችሁ እንደተለመደው ይህን ቻናል ሰብስክራይብ በማድረግ የቻናሉ ቤተሰብ ይሁኑ። እንደገና ደግሞ ቪዲዮ ላይክ አድርጋችሁ ጀምሩ፣ አያስከፍልበትም። እምቢ ካልክ ዶን ፕሌይ ዊዝ ሚ ቦይ። ለማንኛውም ዛሬ እስቲ እናንተ በላካችሁ ልኝ ቪዲዮስ ነው ከች ያልኩት። በነገራችን ላይ ዛሬ ፎር ሳም ሪዝን ኢንትሮን አሳጥሮ ያሉ አይ ዶንት ኖ ዋይ ይሁን አፈጣጠንኩባችሁ ያንን ነገራ። ለማንኛውም እስቲ እስቲ ጋቢኔን በስትክል ደቅል አድርገን መጀመሪያ ያስ ሳር ኦኬ። አንድ ካሳቀኝ እንትን ነው የጀመርኩት። አክቹሊ ሜሴጅ ሪኩዌስቱ ስገባ አንድ ፖሽ የምትባል ጀለስ ፖሽ ማነገ ይህን ቴክስት ላከችልኝ። ዮ ያክ ዋራ ማንዬ አም ኖ ራፕ አርቲስት ሁ ባት ቱ ድራፕ ኢን ካፕል ኦፍ ዴይስ ሪያክት ብታደረግልኝ ሙዴ ነው። የአባቶችን ወኔ የንሳኝ አላሳፈረሽም ይናሳ ዶንት ስሊፕ ኦን ሚ አይ ላቭ ዩ ሪያክት ኤንድ አይ ላቭ ቱ ሂር ዮር ፒውር ቪው ኤንድ ሙድሽ ይመቸኛል አለችኝ። ነው አምሳይን ያ በደንብ በመጀመሪያ ፖሽ ማይ ጋይ ይመች ያራዳ ያለች አንቺ በቃ የዝገት ማህበረሰብ ዋነኛ ሜምበር ሆነሻል። ፊል ሚ በቅርቡ ሊቀመንበር ትሆኛለሽ። ግን ከዛ በኋላ ምን ስህተት ሰራሽ መሰለሽ? ፖሽ ቢያራድጌ ልጅ ሊንኩስ ማን እንዲ? እሺ ቆይ ፕሮፋይልሽ ውስጥ ገባው ወፍ የለም ማን ፖሽ ኦፊሻል ከማን ጋንግስተ እኔ እንደዚህ አጓግተሽኝ ምናምን ነገር። ለማንኛውም ፖሽ ሆፕፉሊ ሊንኩ እንደሚልክልኝ ተስፋ አረጋለሁ ጠብቃለሁ። ያ ይመች ኦኬ። ሁለተኛ ላይ ሀፍትሽ ሀበሻ ሊንክ ልካልኝ አለች። እስቲ የሀፍትሽ ሀበሻ ሊንክ እንሾፍትረው። ዩ ፌል ሚ አይ ሌትስ ጌት ኢት። እሺ እዚህ ጋር ነው ሀፍትሽ ሀበሻ። 21 ሰብስክራይበር አላት ሀፍትሽ። እስቲ ሀብትሽ ውቹ ጋ ፎሚ ሌሲ ውቹ ጋ ፎሚ ቧ በነገራችን ላይ የሁለት ደቂቃ ከ14 ሰከንድ ስራ ነው ሀብትሽ ይዛከች ያለችው። ግን ችግሩ ሀብትሽ ርዕስ የለውም። መንሻ ርዕሱ ላይ ሜይ 4 2024 ነው የሚለው እና ርዕሱ እንደዛ ከሆነ ሀብትሽ ኮንፈርም አድርጊልን ያራዳ ልጅ። ከዚህ ጋር እንደማየው ኮሜንት ላይ የሀገር የፋየር ምልክት የልብ ቅርጽ ምልክት ይታየኛል። እስቲ ሌሲ ውቹ ጋ ሀብትሽ መጨከም ፈልግ ያደለም ግን እኔ ምላቆይ በደንብ ሳልጀምረው የኢንትሮዋ ተን የሌለ ያበደች ነች። ወዲ በሊና ንስቲ እድጌ ንስማት እጂ ፓርታ መጅታኛለች አምና ጎላ ይሁን ወደፊት አሪፍ ፕሮዲውሰር ከወጣሽ ሆፕፉሊ አሪፍ ራፖች ላይ እንደምሰማቸው ተስፋ አረጋለሁ። አምሳያ እዚህ ሀገር እንዳሉት ማለት ነው። እኛ ስለምን ይቅርብን? ፌል ሚ መጨከም ፈልግ ያደለም ግን እኔ ምላር ሰው ማመን ብፈልግም ሰው መታመን ትቷል። ገና ሳላወራ ተግባሬ ያወራል። አፍ ሲከፈት ጭንቅላት ይለካል። ችግሮ የጣለ ስታገኝ ይመጣል። እውነቱ እንደዚህ ነው ዓለም ያስደብራል። ነሳት መታገስ ጥበብን መላበስ መነሳት መታገስ ጥበብን መላበስ ሁሉም ጥሩ ቢ
ቢሆን ምድቅ ለም ከመድር ፍቅር ነው ሚዛኑ ምንም እንኳን ቀልብ ይመስል ማችን ማልመለስ ምነታ ለበለበይ በሱ ነው የታመንኩ ፍርሃት የለም ከኔ ትርፍኝ ቅርተው ማንነቴን አልሰጠው ላንተ እየተሰጠ ለኔም እንደዛ ነው እነቱ መባረክ ሰው መባል ብቻ ነው ሰው ካልተከበረ ታዲያ ሚከበረው ማንነት Okay, Abtish. I see you got some bars right there. You know what I'm saying? Hey, bemejembare Abtish with a half million on Samichualo. It's like, ndelle balachu. It's not like hard mnamen adellem wem yetegannene enten adellem gin just normal freestyle low. Yone metfom adellem in yal yetegannenem like enten like ndelle balachu hi like. Beka yetegannene arifum adellem gin above the average ስራ ነው የሰራሽው እዚህ ጋር አፓ አደረግሽ ደስ ይላል ቢት አጠባበቅሽ ደስ ይላል አሮኖ ቢቱን ራስሽ ስሪው አትስሪው አሮኖ ጋንግስተር በይ ቢት አጠባበቅሽ አክቹሊ ያበደ ነው because ብዙ ራፐሮች ላይ የምናየው ስህተት ነው like even ትልልቆቹ ራፐሮች አምና ጎላይ like ትልልቆቹ ራፐሮች ራሱ የሚሰሩት አንስተት ቢት ምናምን መስአት ነው which is ያለንም ያጋጠም ነገር ነው ግን እንደዚህ ጀማሪ ራፐሮች እሱን ፐርፌክት አርጎ ሲመጡ ደስ ይላል honestly ሀብተሽ አሪፍ ስራ ነው እስቲ በደንብ እንጨርሰው ነው ማንኛው እኔ አለውጥም ለገንዘብ ፈጽሟል ሰግድ ማንነቴን እኔ አለውጥም ለገንዘብ ፈጽሟል ሰግድ ካኔን አስተማረኝ የሰው ልጅ ራሱ ነው ባጎረስኩኝ ተነከስ ይላላ በሻውነት ነው ከጀርባዬ ያመንኩት ወንድሜ ያልኩት ጠብቆ እንደሚከዳኝ ቀንደርሶ አየሁት ክፉ ሆኝ አይደለም ሰው ነው የቀየረኝ በጥርሱ የሳቀ በሆዱ ገደለ እኔን አለ አስመሰለ ሙዴና እየተመሳሰለ መስሎት ነበር ሞኝም ሆን ለፍቅር እንጂ ለጸባልመች ማንነቴን እኔ አለውጥም ለገንዘብ ፈጽሟል ሰግድ ማንነቴን እኔ አለውጥም ለገንዘብ ፈጽሟል ሰግድ ኤችቲ ኦኬ በየመሃሉ አንድ ሁለት አሪፍ የሆነች ባር ሰምቻለሁ ሆነ ለመናገር ግን ሌላው ቤዚክ ነው ላይክ ለገንዘብን ያልሰግድ ማንነቴን ፈጽሞ አልሰግድ ኢትስ ላይክ ዩ ኖ ላይክ በጣም ሲምፕል ባር ነው ሌላው አብዛኛው አይ ሚን ሲምፕል ባር መስራት መጥፎ ሆኖ አይደለም ግን ለነገሩ እንደ ጀማሪ ራፐር ሲምፕል ባር ብሰሪ ኢትስ ኦኬ ላይክ ይሄ ሲምፕል ባር መስራት መጥፎ የሚሆነው ኦሬዲ ታውን ለምሳሌ ልጅ ማይክ እንደዚህ ቢል ያሰቀበታል ሆነስሊ ልጅ ማይክ ቢለው አይ ውድ ሴ ኦ ዲስ ሺት ኢዝ ትራሽ ቴዲዮ ቢለው አብዛይ ዲስ ሺት ኢዝ ትራሽ ግን ከቴዲዮ ምን ተጠብቀው ይሆነ ሃይ ይሆነ ባር ነው የምንጠብቀው ዩ ኖ አም ሳይን ግን ሃፍትሽ አይ ያሰ ጉድ ጃብ ብሮ ሆነስሊ ኪፕ ኢት አፕ ቀጥይበት ሆፕፉሊ አትንሽ በታስተካክይ ምለው እኔ ሃፍትሽ የድምጹ አቶን አለ አይደል አሁን ለምሳሌ honestly ልክ እዚህ ጋር ማራፕ ማረክ ሲጀምር ወነን ለመናገር ኡ የተመታለው ነው ብዬ ነበር because በቃ የድምጹ ቶን ይሆን እንዴ ልበላችሁ hip hop ብዙ ጊዜ የምናገረው ነገር ነው hip hop በጣም powerful ቶን ይፈልጋል like ድምጻችሁን አለ አይደል አኖ ፌክ አታርጉት ግን አለ አይደል ድምጻችሁን more of like እንዴ ልበላችሁ ቶናችሁን ጨምሩት more aggressive ነገር አርጉት because hip hopን ቢሆነ በለሆሳ ምር አረ አንድ አንድ አማርኛ ግን weird ነው ለሆሳስ አይደለም ለሆሳስ ማንሾካሾክ ነው እንዴ ልበላችሁ በስስ ድምጽ ራፕ ሲደረግ አይጠመም ሆነ ለመናገር that's how it is በቃ hip hop እንደዛ ነው ቢውል ተደረገው you know what i'm saying انا ما تفوسر አይደለም አሁን እዚህ ጋር ሲጀምር መጨከን ፈልግ ያረለም ግን እኔ ምላር አሁን እዚህ ፓርት ላይ honestly ኡ በቃ የተመታ ሊውን ነው እንዲያንን ነገር ሙድ ውስጥ ነበርኩኝ ግን ከዛ በኋላ you prove me wrong ማን ነገ ለማንኛውም ሀፍትሽ i'm like this shit you feel me ሀፍትሽ ነው የዳቹ check him out yeah i like this shit gangster i like this shit anyways እሺ ቀጣዩ ስራ ዮናስ መኮንን አይ ዮናስ መኮንን አይ እዚህ ጋር ኮፒ ላርግሽና ለፔስትሽ አይሻልም አይ ኦኬ ብላክ ስቶንስ ኦልሬዲ አንድ ነጥብ 14k ሰብስክራይበር አላቸው 478 ላይክ አለው ከአራት ወር በፊት ነው የወጣው ኦኬ ዲስ ማስት ቢ ዲሰንት ኤኒዌይስ ቢግ ሚ ነው ኦኬ ቢግ ሚ እና ሴንት ሞዘስ አንተም ብሎ ኪለር ኦኬ ኦኬ ሶ ዳት ሚንስ ድሪል ነው ማለት ነው
All right, let's see what you got. Let's see what you got, my boy. Okay, Black Studio is our Black Studio because before that, we do some research to see. Hopefully, I'll see from the video vibe. I'm not that my gun on him. I let me say like, and the level edge. And you know, a bit of hip hop, powerful drill. Kafiti, in video, I tell you. That would be your best run, Bramiono. And just your better. Quite. Soon experiment, Major Salis are a jewel. Flow in loom, honestly. The Cayona Como Mioran in Meslo, just weak, no, honestly. Cademandal Quachino, hing on video not fetchy, badun, but Amaral Samo. Let's be honest, Ziga. I'm not, I don't know these niggas honestly. Beatu Arif no, video Arif no, in the clip video Arif no. It looks like we got drill. Niggas getting sturdy, man. Nigger jealous, which the subsible, man. Nigger alarle. They give you this yuna, because for revive, man. Nigger, because I wala again. Zafanu, as a drill, as a Zafan, is whack. Let's be honest. I'm just being honest. You know what I'm saying? I'm not even hating on these niggas. I don't know these niggas. I like Achom again. Let's just be honest. This shit is whack. Straight up. Because he potential no, because kabituga kavidioga you wanna hold up and Arif you wanna drill. Astiko yon and experimental sarala chuziga YouTube le lehirna and ya bere drill like let's say let me let's see MOB drill habesha hershi. So here's the thing minimum marago masalachu ye MOB na andun zafane keftona clipung ni anno marago, you know what I'm saying? So pretty much an anti experience mataragut yenazan clip mute araguallo. Your name will be known as a Kaftualu. Okay, Yazo below. Better what time below Nakfato, you know what I'm saying? Okay. So, pretty much, made a nominal ago. Okay, and Gana and Jem Roland. In mute and Naragoalan. Shikazazi met then? Nope. Now. No. Okay. Hold up. Now. Oh my God, bro. Bro, I'm genius, bro. I swear to God, I'm genius, gang. Better what's up? Jamukumwa, Jotagasa, Morning Gatan, Senefeta, Andrafani, Hey! Taka Babin, Babylon, Disakasu, Maslumuran, Uchmaru Jama, Sideran Ran, Nagna Dan, Kapenda Koran, Anifera, Anshabet, Jamukuku, Garasnapet, Naga Sadam, Adam Fuker, I'm Udena, Master Chinita, Master Tibuda, No Ugan, and the Pedek Zero, Wundai Kuja, as Masulunura, while I take Jaka Tokany, Dam, Jagadaja, then on Badi, Yajalmida, Adam Pazam, Parapita, Chessing the Fat. Pajamachin, Arakano, Mapajachin, Mulujamo, Kagonachin, Shagaradis, Mermetachin, Rilenya, Yaganachin, Kakatiberatan. Ayatuta, ya better clip Kaberezafanga combined soon. Just gives you the vibe, but like you and ya better vibe, you feel me? I'm not trying to say these niggas like you didn't learn Tamal Tachunum sound. What I'm trying to say is video I saw ya better know, but I've like beat even beat to Rasu ya better again. Let's be honest. What I'm trying to do is, you want experiment in this route. The game explain large lachu. Ye mobin zafan kafat kun kajarba. Gen, the video arakut. So, what I'm trying to say is, zafan acho work no. Video acho gen abere no. That's it. Ya ba abere shat no arakut mna an nager. You feel me? Picha asti incharaso. I would say keep going, like I like don't stop making music, man. Nigger, again, the thing is,
እንዲያነት አሪፍ ኦፖርቹኒቲ ስታገኙ ተጠቀሙት። This is the thing, like ሁሉም ሰው እንደዚህ አይነት አሪፍ ክሊፕ ያገኝም ብዙ አይተናል። አሪፍ ዘፈን ይሰሩና ክሊፑ ግን ተመጣ ከዛ ክሊፑ ዘፈኑ ሲያበላሽባቸው ምናል አይተናል። You feel me? እዚጋ ግን ዘፈኑ ክሊፑን ያበላሽባቸው። Let's just be honest right here. ግን hopefully አሪፍ ፖቴንሻል አላቸው ልጆቹ። You feel me? Like በሰርክላቸው ውስጥ እንደዚህ አሪፍ ቪዲዮ ሹት የሚያደርግ ሰው ካለ አሪፍ ቢት የሚሰራ ሰው ካለ you know I'm saying like just keep trying you know ሳለ አሪፍ ዘፈን ሰራለ you feel me? For now ይሄኛው I didn't like it, let's be honest. ዘፈኑን እንደ ዘፈን አሪፍ like it ብቻዬን ቁጭ ብዬ እየሰማሁት ወይም ደግሞ መኪናው ውስጥ ቁጭ ብዬ ጃም እያረኩት ሜሮ ነገር አይደለም። Let's just be honest. Visually ደስ ይላል video shoot shooting go editing go manan nagar jealous he's getting started manan nagar I fuck with all that shit gun zefanu and zefan drillu and the drill it's not it's just whack I'm just being honest man and I jealous hey hopefully you're not gonna be disappointed just example argesa you are true ye mob in drill kafiche kaza ye ne jealous ne video arakut men yakel hot and don't I thought you like little gamble I say like koi chin mute aragatallo kalatachin nany meni sala pablo malinagar enendefu bemdiaw wero sefno zari sayhon ganadro raptrab takamro iftata nabarso takatatu deresa mesa dinya saatu dinawrana unad mesu istawon sile tatakiu de lisuga fno tababun kamiga laishal mo ended babur kaluna demu talgabo kumbar limtao bazari mofter bata arif experimentaro honestly that's how it is baka bacha hopefully najalas arif sara sarta wedezi ndemmi wedefit ndemiyasayun ankarakar misti kawuci demo lela drill let's check it out new ethiopian keyboard or coin sala takamata type la maragaza no all right asti wait ab mellow kam store befit lekeko drill ale I haven't seen it. Let's check it out. Oh. Yo, Benny. I'm going to kill this beat, bro. Yeah. Okay, እነሱ አይደሉም ሜን ክሊፕ ከሌላ ዘፈን ላይ ነው ያመጡት ቪዲዮ። ፍቅር አይጣፋፋራ ጥራቻ ሚያወራ የለም አዘን ግሪን ዋን ቶፈን ቶፈን ለኛ ነው ቴራፒ ኢትስ ላይክ ሜዲኬሽን አርሙሞ ዊ አሮ ሜዲቴሽን ወልብስ ኮነ ናና ታፍታታ ፍቅርን ለሰጠን የለብን ታታ ሙዳችን አንድ ነው ልዩነት አናቅም ዋን ላቭ ኤን ፒስ ንገናና ለሰለቱም ተስሏል መስራት ይፈልጋል ሲሰግጥ ይወጋል ካለበት ክፋም ቢሆን በለበሰ ነበር ሁሉ አራጋጅ ስፓይን ጀማሪ ሙደገዳ ተሰማሽ ወይ ጀለሲ ሶፍት ሊንክ ከኪሴ አራዳ ሁኚ ነፍሴ ከኛ ጋር ኖ ሬስ ዊ ሴ ዩ ፎር ዳ ጋስ ኤቭሪ ዴይ አይ ኒድ ሆነስቲ ሲኮን ከጎኔ አይ ዶንት ኒድ አ ስኒክ አከሳሳሪ ኩሲ አ ስኒክ የሆነ አጣጣሪ መሰሪ ከሸሽ ሸገር ዋን ላቭ ሁሉ ፍቅር አይጠፋንፋራ ጥላቻ ሚያወራ ደማኔ ድንብ መሩን ሂድበት ራስ መንገዱን ፍቅር ከሌለው ካቆሸሸው ልቡን ተስለን ጠባቂ ከመጡ ሊያጠቁን ኢዝ ቤንቲ on his feet walk your body physically feet whine is slowly on my knee tight as i let me grab it they envy us they don't like us you bomba club we don't give a fuck and the better like just suck your mother no they envy us they don't like us you bomba club because I'm real okay bomba club we don't give a fuck and the okay you bomba club we don't give a fuck okay I mean get mal bit matwal negaru it just doesn't make sense like I didn't say that you bombo clap what nigga anyways I'm vibing though I'm vibing like tamis to yalla honestly tlacha sakimada no negativity we are going faster if you got signorita no lite ti mere mamacita come show them how you dance bend it over shake it fast let's go baby. I usually don't like ingilizenya na ya amarinya mix rap ብዙ ጊዜ አይመቸኝም especially ደሞ በስተቀል describe ካላረከው ግን for some reason ይሄኛውን I'm vibing it I don't know why I don't know how gang bitch hey yo I'm vibing this shit bro like that is AB Mellow I mean
አንድ ማልወደውን ነገር አርጓል እዚ ላይ let's just be honest ማልወደውና ሞደውን ነገር actually ሞደውን ነገር ከዛ ለጀምር ከፖዚቲቭ ለጀምር ሊሪክስ አርጓል እዚ ጋር ከስር ሊሪክስ እየጻፉ ነው you feel me like ከስር like it don't matter like edit አርጉት ከፈለጉ at least ሚሉት ነገር ያያዩ ነው maybe ለዛ ይሆናል የእንግሊዘኛው ፓርት ላይ ብዙም disappointed ያሉንኩት ገና ማልወደው ነገር ከሌላ ዘፈን ላይ የሰው ቪዲዮ ይዘው መተው አንተን አርጓል it's just እሱ ነገር for some reason turn off ያደርገኛል ብዙ እንትን ላይ is just like አሁን ሄ ማለት ነው you're showing people like how aggressive you are man ከጀለሶች ጋር ምናም ተሰብስበው right ግን ደሞ that's not true ገብቷል አይደለ ያ ማለት okay እኔ እንደዛ አይደለም so I'm using people's picture ምናምን ጥቼ so ምና ብቻ like it's just not it bro like እንደዚህ ከምትጠቀሙ just visualizer አርጉት you know I'm saying like ሊሪክሱን በትልቁ እዚህ ጋር አርጋችሁ ምናምን ነገር ሊሪክሱን ብቻ ያነበብን ፈታ በነል ይሻላል I'm just being honest that's just me maybe ሰው ሊመቸው ይችላል አላቅም ግን like I know this niggas like እነሱ አይደሉ it could be like I feel like maybe like a UK rapper mna neger lehonu ichilalu cuz I don't see no guns out here you feel me one love lu fikr aita fanfara tilacha miawra demane dim bemarun hid betra se mangajun fikr kalello bicha zefenu nda zefen I wouldn't say this is drill because drill is more of violent and aggressive no izi lai yin yakil mero violence alaim እንዲሁ ዘፈኑ ግን እንደ ዘፈን ቫይብ ታረገበታል ፊልሚ ቢቱ ምናን ነገር ጀለስ ከቢቱ ቢቷን ጠብቃ አንድ አልሳተም አይ ዶንት ኖ እኔ ያልሰማው ፓርት ካለላ አላቅም ግን አንድ ቢት ዝት አላየው ቆሽሽው ልቡን ተሰለን ተባቂ ከመጡ ሊያጠቁም ዲስ ቢንቲ ኦን ስፒድ ወክ ዩ ባዲ ፊዚካሊ ፊት ዋይኒ ስሎሊ ኦን ማይ ኒ ታይት ሳይ ሌት ሚ ግራብ ኢት ኢቭን የእንግሊዘኛው ፓርት ላይላ ራሱ ማለት ነው like beat brim sisita like you I don't think yes atara so I'm saying honestly if you are stay don't like us you bomba club we don't give a fuck and the battle acha sakimada no you bomba club we don't give a fuck subscribe karark nasa yeah man hopefully enjoy and aragacho tasfa aragalo this is late bro honestly zare ihin no milo enten disappoint yaragayin sara yellem let's just ዛሬ አሪፍ ነው እንዳለ እንትን አየ ነው ሜቢ ምዝመሪዎቹ ትንሽ ኔጌቲቭ ነገር አለብኝ እና ጀለስም እነዛው አሪፍ ክሊፕ የሰሩት ልጆች ያ ላይክ ኬፕ ኢት አፕ ታው እንደዚህ አይነት ነገር ሲሰሩ just keep it up ላይክ ፕሮግረስ ወመታዩት በፊት የሰራችሁት መጥፎ ስራ ያያያችሁ ነው you feel me ለማንኛውም እንጆይ እንዳረጋችሁ ተስፋ አረጋለሁ you feel me ለላ በቀጣይ ቪዲዮስ ከመንገናኝ ድረስ ይመቻችሁ ላኩልኝ እንደዚህ ሊንኮችን የመረጥኩ አቀርበላችኋለሁ ለማንኛውም ዞር አስጋችሁ አሜን እስካሁን ያዛኳችሁ በቃል አያው ሰብስክራይብ ካላረጋችሁ you already know what's going to happen to your funky ass why you message the audio